Dalam hukum agama kita Islam, secara umum ghibah itu haram. Secara umum. Kecuali pada enam tempat. Enam keadaan menceritakan kekurangan orang lain boleh. Boleh, kada berdosa. Pada enam keadaan. Seperti, ulun kada nyambatakan keenamnya lah. Ini nang sepertinya aja. Seperti contohnya, bini maaduakan lakinya ke hakim. Ya, kita wahini anggaplah pengadilan agama. Datang bininya nih ke pengadilan agama. Napa jar hakim jadi datang ke sini? Ulun handak minta bercerai lawan laki ulun. Kanapa laki ikam? Bakisah ai inya. Laki ulun bisa manampiling, bisa manimbai panci, bisa malimpar rinjing ka muha ulun. Adakah saksinya? CCTV ada. Mbah itu mama ulun gin suah jua malihat inya nampiling ulun. Nah, mangisahakan itu lain gibah. Karena si bibini tadi mencari keadilan namanya. Paham kah? Nah, itu contoh. Apabila umatku, ujar Nabi, menggawi 15 macam gawian ini, halal bala itu turun. Artinya Allah kada handak merem lagi bala itu turun bila umat Nabi menggawi nang 15 macam. Di antara 15 macam itu, ampat buting betatai Nabi menyambat. Pertama nang disambat Nabi, wa ata'ar rajulu zaujatahu wa aqqa ummahu. Nang kedua, wa barra sadiqahu wa jafa abahu. Ampat ni berentet Nabi nyambat. Dan ini terjadi di banyak rumah kita masing-masing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul aliyyul kabir. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhul basyirun nadhir. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammad as-sirajil munir wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil masir. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hassantukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada wa dafa'tu ankumus su'a bila haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib wasyaraib, abnaur rasuli sallallahu alaihi wasallam, bil khusus ada pembesar habaib hadir di tengah kita. Habib nang paling besar artinya Al Habib Zainal Arifin Ba'bud wal Habib, siapa ngaran sidin, ingat, Habib Nasir Al Gadri wal Habib Firdaus Bahasyim, serta yang mulia para tuan-tuan guru, para alim, para asatidzah, wabil khusus sahibul majlis Ustadz Mursyada, juga guru-guru yang lain, ada guru PI, guru Ghazali, guru siapa lagi? Guru Zaini, nah, guru Hibzi, nah, masya Allah, bisa kata tinggal kayak itu kayak apa? Nah, mudah-mudahan habaib kita, guru-guru kita sabarataan Allah berikan panjang umur, sehat afiat, disalamatkan daripada berbagai macam fitnah, bala, musibah. Mudahan buhan sidin sugihan barataan. Serta yang ulun muliakan, nang ulun banggakan pian-pian sabarataan hadirin wal hadirat yang sudah berhadir dan mau bersabar menunggu kedatangan ulun. Ulun sambil memantau tadi di perjalanan, Guru Mursyada mengisahkan ada empat tipe cinta. Cuma cinta yang paling berkesan adalah cintanya Rexona. Setia setiap saat. Iya. Gaya aja jarang deh. Ada cinta Pepsodent aja babaya celing hilang am satumat aja jar. 12 jam hilang aja. Insya Allah lah. Luar biasa. Mudah-mudahan pian hadir barataan di sini, Allah berikan rahmat yang banyak, Allah berikan lawan pian sabarataan keampunan terhadap dosa-dosa. Mudahan barakat kita bakumpulan di acara ini, Allah mempercepat kabulnya hajat-hajat kita, serta Allah berikan kita sabarataan beserta anak cucu kita salamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Malam hari ini kita bertabarruk untuk mendengarkan sebagian dari sejarah Isra wal Mi'rajnya Nabi. Yang mana Isra Mi'raj ini terjadi setahun sebelum Nabi pindah ke Madinah. Kalau wayah ini terhitung berarti sudah terjadi Isra Mi'raj itu 1448 tahun yang lalu. Sebab Hijriyah kita sekarang 1447. Nah, Isra Mi'raj setahun sebelum hijrah. Terjadi malam Isnin 27 Rajab. Umur Nabi saat itu ada riwayat 51, ada riwayat 51 tahun 9 bulan, ada riwayat 52 tahun. Jadi versinya beda-beda. Ulun lebih suka memakai riwayat 51 tahun 9 bulan karena itu lebih detail dan lebih lengkap kelihatannya. Nah, saat baginda Nabi sebelum berangkat Isra itu, malam 27 Rajab disebutkan, بينما النبي صلى الله عليه وسلم في الحجر عند البيت مضطجعا بين رجلين إذ أتاه جبريل وميكائيل وإسرافيل وملك آخر. وفي رواية إذ أتاه جبريل وميكال وملك آخر إلى آخره. Ketika Nabi berada di Hijir, Hijir itu maksudnya Hijir Ismail, di higa Ka'bah. Nabi ini muttaji', barabah, baina rajulain, antara dua laki-laki. Nabi di tangahan, di samping kiri kanan ada dua laki-laki nang maapit sidin, yakni mamarina sidin Hamzah bin Abdul Muttalib dan sapupu sidin Ja'far bin Abu Talib, dangsanaknya Sayyidina Ali. Nabi di tangahan barabah. Idh, tiba-tiba, atahu, mendatangi akan Nabi kita, Jibrilu, malaikat Jibril, wa Mikailu, Mikail, wa Israfilu, Israfil, wa malakun akhar, dan malaikat yang lain. Satu malaikat lain, ada yang menyebut namanya Ismail. Jadi waktu Isra Mi'raj itu datang empat malaikat ini, Jibril, Mikail, Israfil, Ismail. Izrail mana, Guru? Tuh kada kawa dibawai. Inya tukang cabuti nyawa orang aja. Nah, ini nang maambili Rasulullah handak bajalanan ni nang baampat ini nah, nang membawa. Lalu kemudian Nabi dibawa ke tepi sumur Zamzam, fasyaqqa minan nahri ila maraqil batni, dibedah dadanya Nabi sampai ke pusat. Dibasuh hati Rasulullah. Fungsinya zaduhu tuhran ala tuhrin, menambah-nambah barasih hati Rasulullah. Hati Rasulullah tu sudah barasih, dibarasihi pulang, jadinya tambah barasih. Nah, istilah urang Amuntai mancagunung. Hati Nabi tu mancagunung. Nah, cemerlang, mancagunung. Rumah ni udah barasih, sapui pulang. Napa jadinya? Tambah barasih, mangkilat rumah tadi. Summa atbaqahu, lalu ditutup. Mbah tuntung dibasuh, kemudian dimasukakan ampat, ada Islam, yakin, ilmu, hilim, masukakan ke dalam. Tsumma atbaqahu, tutup. Wa khatama baina katifaihi bi khatamin nubuwah, distempel antara dua belikat Nabi dengan khatamun nubuwah sebagai pertanda bahwa pintu kenabian sudah ditutup. Setelah Nabi Muhammad kadada lagi nang kawa jadi nabi. Tapi untuk mendapatkan pangkat, mendapati sekedudukan parak lawan bubuhan nabi, bisa. Kaya jadi wali. Nya orang jadi wali itu sebenarnya kedudukannya mirip-mirip aja lawan nabi. Sama pada kekasih Allah. Sama. Kalau bubuhan nabi dan rasul dapat khawariqul adatnya mukjizat. Orang wali kena khawariqul adatnya karamat. Mirip-mirip aja. Tapi pangkat nabinya kada kawa didapat. Cuma menuruti jalan itu masih bisa. Pintu kawalian masih terbuka sampai detik ini, bahkan sampai parak kiamat kaina. Kita masih bisa mendaftar jadi wali. Mau lalaki, mau bibini, kawa handak jadi wali. Cuman yang kita lihat dari fakta di lapangan, nang paling banyak jadi wali itu lalakian. Binian jarang. Kanapa? Karena binian banyak kada memenuhi syarat. Syarat orang jadi wali itu banyak, di antaranya kada panyarikan. Sedangkan binian ni gawiannya rancak sarik, rancak bamamai. Makanya binian jarang jadi wali, bamasak, bamamai, menyanga iwak, bamamai, batatapas, malap lantai, badadadai, basasapu, maulur kendaraan, naikakan kendaraan, sapanjang jalan, datang ka rumah, di atas ranjang, baranai atas ranjang. Oh, di atas ranjang mamamai jua kaya apa? Nah, makanya am bibinian ni jarang jadi wali. Nah, di sini membaca manakib Siti Khadijah, nah tu contoh binian nang lulus jadi wali. Sisanya ada nang meniru Siti Khadijah, Sayyidah Nafisah di Mesir, Rabi'atul Adawiyah di Mesir, Sultanah Az-Zubaidi di Terim, bahkan satu-satunya haul wanita yang diadakan di kota Terim itu haulnya Sultanah Az-Zubaidi. Sampai dulu Syekh Abdurrahman Assegaf, orang yang pertama begelar Assegaf nih, handak maambil bini, dah mau sidin. Dah mau diambil bini. Saking sidin lezatnya menikmati beribadah dan banyak salawat kepada Nabi Muhammad. Nah, banyaklah binian jadi wali. Jarang. Dikit. Wadah kita nih aja ge mun handak dicari kubah-kubah wali bibinian, kawa dihitung jari. Ipah Badrun. Mana lagi ta? Nah, paling berapa ikung lah kawa dihitung jari. Coba lakian, banyak banar jadi wali. Karena lakian ni, Bu ai, karancakan dimamai. Dan inya kawa sabar. Nah, teraniaya selama hidupnya. Ini am kelompok-kelompok teraniaya nah. Kasihan. Ya Allah. Nih, perjuangan belum berakhir. Insya Allah jadi wali, insya Allah. Barakat sabar tah. Nah, mun hakun ha mendaftar, kawa jadi wali. Tapi sayangnya kebanyakan kita kada lulus. Kita ni mun ditakuni sebenarnya, apakah kita ini kalau didoakan orang jadi wali, siap kita maaminakan? Kira-kira. Misalnya ada orang doakan, "Bapak Ibu, mudahan pian jadi wali Allah sabarataan." Hakun kada pian? Hakun kada? Coba jawab, handak jadi wali Allah kada? Bapak Ibu semuanya ulun doakan mudahan jadi wali Allah. Kira-kira kita maaminakan apa kada? Maaminakan apa kada? Jadi wali Allah. Maaminakan apa kada? Maaminakan lah, karena jadi wali. Tapi ketika dibalik, Bapak Ibu mau kada didoakan paling banyak dapat musibah dan ujiannya? Kada handak lah. Padahal itu sepaket. Kada mungkin orang jadi wali tanpa melewati ujian. Jadi jangan mimpi, "Ya Allah, jadikan wali pian," tapi nang nyamannya haja. Ulele, kadada urang kaitu. Kada kawa jadi wali nang kaitu. Pasti idza ahabballahu abdan ibtalah, kata Nabi. Apabila Allah sudah mencintai seorang hamba, pasti diuji. Orang nang jadi wali itu inya dicintai Allah. Tapi proses inya dicintai Allah, pasti inya diuji. Dibari ujian macam-macam, disambati urang, dicaci maki orang, difitnah orang, dituduh sasat. Banyak orang-orang yang bahiri dengki lawan sidin. Habis itu ada nang handak menjahati, bahkan handak manimpas, handak menyerbu, dan lain-lain sebagainya. Belum lagi dapat ujian diberi Tuhan di dalam rumahnya, kadang anaknya nang bandel, kadang bininya nang pamamaian, dan lain-lain sebagainya. Kadang kuitannya garing, awak sidin nang lumpuh, macam-macam. Itu ujian. Ketika inya diuji, inya kawa melewati, berhasil jadi wali. Nya kaya itu. Ada kita ni kahandak tu jadi wali, tapi nyaman-nyaman. Kahandak ni pangkat di hadapan Allah jadi wali Allah Ta'ala. Imbah itu di dunia ni panjang umur, awak sehat, duit banyak, rumah tingkat ampat, di halaman mobil Alphard, hari-hari makan iwak lapat, lauk iwak sapat. Kahandakan kaya itu lo, kahandakan nyaman. Tapi kadada itu dalam ilmu Tuhan, kadada nang kaya itu. Urang ni bila handak jadi wali, pasti disakiti dulu. Entah apa nang disakiti Tuhan, ujian ini, ujian itu, ujian ini, ujian itu. Hanyar jadi wali. Mun nyaman tarus tu mentalnya kena cengeng. Mahir nyaman. Kada kawa urang jadi wali nang kaya itu. Nah, jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam distempel antara dua belikatnya dengan khatamun nubuwah. Artinya pertanda bahwa pintu kenabian itu sudah ditutup. Tapi mun handak nang takabawah pada Nabi, wali bisa didapat. Summa utiya bil buraq musrajan muljaman. Kemudian didatangkan dengan tunggangan atau kendaraan namanya buraq. Ini binatang surga. Ini transportasi nang membawa Nabi minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Ini transportasinya, alatnya, kendaraannya. Si buraq ini memiliki musrajan muljaman, ada pelana, ada tali kendali. Jadi batali nang kaya kuda, ada kajajakannya jua. Kaya itu tuh buraq tuh. Ya, kaya kuda tuh kawa kita melihat gambarannya kaya itu nah. Tapi awaknya itu ada bahalar, basayap, warnanya putih, buraq itu. Tapi sakali inya mengepakkan sayapnya, sejauh mata memandang, karena laju kendaraannya itu. Dan ini kadada diproduksi oleh Amerika, ini produksi surga. Di dunia ini kadada orang bajual, dan ini kendaraan super cepat, aman, dan nyaman. Buraq itu bila naik gunung, batis balakangnya bapanjang. Bila turun gunung, batis mukanya bapanjang. Jadi jalan tu rata tarus berataan. Kadada turun gunung, naik gunung tu kadada. Rata semuaan. Karena batisnya otomatis. Nah, itu kadada orang bajual di dunia nih. Itu kendaraan surga. Nyakanya ada bajual, pikirakan Haji Isam pian nukar nih. Nah, cuman ini kadada orang bajual. Kadada. Pasti kira-kira Pak Prabowo gin nukar sako. Jakanya ada buraq nih. Cuman kadada, ini surga. Di surga andakannya. Ulun gin jaka ada bagamatan ai. Tanah nang di mana kah dijual ya kalo. Kada usah gin mahayal buraq lah kajauhan. Sapida Syifa aja gin jaka ada nukar ai kita. Nang sapida nang Syifa, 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 Syifa nang di Antv tu. Bila inya basapida biasa, biasa ai. Tapi bila inya ada musuh kena tarabang, kaluar baling-balingnya. Bila inya di sungai kena ada palampungnya. Bila ada musuh kaluar pilurunya. Nah, titimbakannya nih. Kaluar anu hintalu mata sapi itu titimbakannya nyaman banar kada nyanga lagi. Bakalahi manang tarus Syifa tu. Kada bisa, jangan panggil aku anak kecil, Paman. Jangan panggil aku anak kecil, Paman. Habib tu jua nonton rupanya. Hapal. Ladusing, sisingut ganal, awak ganal, kalah tarus bakalahi. Syifa mana kakanak, basapida tinjak kaya itu orang, manang tarus. Nah, jangan panggil aku anak kecil, Paman. Oh, Syifa. Luar biasa. Nah, lalu Nabi didatangkan buraq tadi. Set, tarabang buraq nih. Jibril nang memegang tali kendali, nang memimpin perjalanan, istilahnya sopirnya lah. Jibril nang manyopir. Set, tarabang minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Di tengah-tengah perjalanan, Nabi itu melihat berbagai macam tamsil ibarah. Tamsil ibarat, contoh untuk dijadikan pelajaran. Contoh untuk dijadikan pelajaran. Apa yang dilihat oleh baginda Nabi pada saat itu? Di antaranya, wa marra ala qaumin, Nabi melewati suatu kaum. Kaum itu perkumpulan manusia. Bahasa Arabnya lah, lain kaum bahasa kita. Kaum bahasa kita kan tukang gaduh masigit. Nabi melewati suatu kaum. Lahum adhfarun, si kaum ini memiliki kuku, min nuhasin, daripada tembaga. Yakhmushuna biha wujuhahum wa sudurahum. Mereka mencakar-cakar wajah mereka dan dada mereka. Kukunya ni tembaga. Kada nang kuku kaya kita nih, kada. Tembaga diganti Tuhan. Dengan kuku tembaga nang tajam ini mangarukut muha, mangarukut dada. Sakit itu sampai berdarah-darah. Qala, maka Nabi baucap, "Ya Jibril, man haula?" Wahai Jibril, siapa mereka ini? Qala, Jibril menjawab, "Haula'il ladzina ya'kuluna luhuman nasi wa yaqa'una fi a'radihim." Mereka ini, ujar Jibril, adalah orang-orang yang katuju memakan bangkai manusia. Maksudnya katuju gibah, katuju gosip, katuju nyambati urang. Wa yaqa'una fi a'radihim, sampai mereka itu menjatuhkan harga diri mereka. Orang lain tuh terjatuh harga dirinya gara-gara disambatinya. Ini gambaran level terendah siksaan bagi orang nang katuju gosip. Siksaan terendah bagi orang nang katuju ghibah, nguya urang, nyambati urang, mangarukut muha pakai kuku tembaga, mangarukut dada pakai kuku tembaga. Itu gambaran paling rendah. Artinya di sini kita diajarkan, Bapak Ibu, hidup tuh jangan katuju nyambati urang. Jangan katuju maurusi aib urang. Jangan katuju apalagi menghakimi orang. Seakan-akan kita ini orang nang paling suci, orang nang paling baik. Jangan. Kita bercermin diri kita nih, nah, kita lihati. Aku ni banyak salah, aku ni banyak dusa, aku ni banyak aib. Kanapa aku kisah paiyanya maurusi orang lain? Harusnya kita menimbang seperti itu. Ada kebanyakan kita ni kan hobinya gosip. Sehari itu bila kada gosip urang garing. Bila kada manguya urang rasa hambar dunia. Ini kan sudah mendarah daging gawian kita. Kalau dulu-dulu mungkin ibu-ibunya yang suka gosip sambil mencari huban, sambil mencari kutu, zaman bahari. Wahini kan kada tapi ada nang kaya itu. Wahini tu manguya urang versinya batambah banyak. Ada nang lewat anu grup WA. Grupnya itu isinya 999 urangnya. Itu sehari itu ada tarus nang dikuya. Tahukah habar, tahukah info, tahukah itu dan ini berita terkini. Wah, ada tarus liputan daerah. Ada tarus urang dikuya. Bahkan nang lebih parahnya itu menunjuk dan menghakimi orang lain. Seakan-akan kita ini posisinya bujur banar. Minta maaf lah. Dalam hukum agama kita Islam, secara umum ghibah itu haram. Secara umum. Kecuali pada enam tempat. Enam keadaan menceritakan kekurangan orang lain boleh. Boleh, kada berdosa. Pada enam keadaan. Seperti, ulun kada nyambatakan keenamnya lah. Ini nang sepertinya aja. Seperti contohnya, bini maaduakan lakinya ke hakim. Ya, kita wahini anggaplah pengadilan agama. Datang bininya nih ke pengadilan agama. Napa aja hakim jadi datang ke sini? Ulun handak minta bercerai lawan laki ulun. Kanapa laki ikam? Bakisah ai inya. Laki ulun bisa manampiling, bisa manimbai panci, bisa malimpar rinjing ka muha ulun. Adakah saksinya? CCTV ada. Mbah itu mama ulun gin suah jua malihat inya nampiling ulun. Nah, mangisahakan itu lain gibah. Karena si bibini tadi mencari keadilan namanya. Paham kah? Nah, itu contoh. Ada lagi nang dibenarkan menyambat itu seperti Kita menyambat kekurangan orang lain atau aib orang lain untuk menyelamatkan orang lain. Misal, masuk ke komplek kita sini. Ada orang yang kita kenal dulu inya tuh jadi bigal. Bisa merampok, bisa membunuh. Masuklah ke komplek kita. Lalu kita di WA nih memfoto inya, truk. Kita foto, kirim di grup WA komplek. Ni ada orang ini masuk, ulun lillahi ta'ala nah, tahu banar wan orang ne, pas apa lillahi ta'ala. Kada kaya itu orang kada caya, muha pendusta jua. Ni nah lillahi ta'ala nah, ulun ni lawan orang ni kenal bujur. Inya ni dulu pernah ditangkap polisi, kasusnya begal itu dan ini. Ulun kada pang handak menyambat sangka jahat lawan inya, kada. Cuman posisi kita ni menjaga keselamatan kita barataan. Karena orang ini bamalam di komplek kita malam ini, tolong ai hati-hati. Nah, tu lain gibah nih, Pak. Tu lain gibah. Tujuannya menyelamatakan orang. Kada apa-apa nih, Pak. Atau contoh nang lain, nang lain gibah itu, ada orang memproklamirkan kemaksiatan. Ada orang bermaksiat, lalu dengan bangganya inya bermaksiat. Itu boleh kita sambat. Ah, si anu ini pelaku maksiat anu, luar biasa inya nih. Ya kita doakan nih, mudahan dapat hidayah kan gitu tuh. Kada apa-apa. Imbah itu misalnya apalagi nang pelaku maksiat ini handak badatang. Ah, hati-hati banar tak. Padahakan ai wan tetangga. Siapa lakiannya? Tu si anu nitu. Tahulah pian lawan calon menantu pian tu urangnya kaya apa. Mun aku nitu hok melihat saban malam menggandeng. Tiga, ampat biniannya digandengnya. Malam tahun baru tadi ja 10 biniannya. 3,5 juta saikong, inya booking 10, 35 juta. Basangu inya. Aku melihat lawan mata kapala. Eh, jar saikong. Nah, tu kada apa-apa nih, tak disambat tu kada apa-apa. Karena orang ini bangga dengan maksiatnya. Nah, namun setelah itu, Bapak Ibu, ketika kita melihat orang bangga dengan maksiatnya, bahkan memproklamirkan maksiatnya, menyebarkan maksiatnya di medsos, oke, kita sarik melihatnya, sarik melihat kelakuannya. Tapi ingat, jangan menghakimi. Kadang-kadang kita nih menghakimi. Apalagi kadang-kadang kita menyambati tarus, kada baampihan menyambati. Padahal inya bamaksiat itu hari itu aja. Inya bamaksiat tu misal, anggaplah malam tahun baru tadi inya 10 membawa binian. Inya bamaksiat tu malam tahun baru tadi aja. Pas subuh 1 Januari, inya bertobat kepada Allah. Sedangkan kita manguya inya tanggal 2 Januari. Sedangkan inya ni tobat sudah tanggal 1 Januari. Nah, itu berisiko gasan kita. Ketika kita menyambat inya tanggal 2 Januari, kita berdosa. Karena inya subuh 1 Januari sudah tobat kepada Allah. Bahkan paling parahnya, Bapak Ibu, bila kita menyambati orang nang sudah taubat, itu diancam oleh Nabi. Ketika ada pelaku maksiat tobat kepada Allah, lalu kita menyambati tetap dengan maksiatnya yang dulu, maka Rasulullah mengatakan, nang menyambati itu kada pacang mati kecuali merasakan maksiat nang digawi si pemaksiat itu tadi. Orang bezina, inya sudah tobat, tetap pian sambati penzina, maka kita nang menyambati inya penzina kada pacang mati kecuali merasai bezina jua. Naudzubillahi min dzalik. Makanya hati-hati bila nyambati urang. Mun urang sudah tobat, jangan lagi disambat masa lalunya tu, jangan lagi. Masa lalu itu dihapus sudah. Di catatan Allah pun dihapus. Masa kita namanya menyambat inya? Ndak boleh kita kaya itu. Sabarataan orang tu bisi aib. Sabarataan orang itu ada bisi kejelekan dan dosa. Tapi itu dulu. Wahini jangan dikisah lagi. Dulu itu orang anu, dulu orang anu, dulu itu anu. Jangan disambat lagi. Wahini inya baik dah. Paham lah pian? Kadang-kadang kita nih menghakimi nang kaya itu. Bisa banar menghakimi. Apalagi misalnya orangnya tangkap polisi sudah dalam penjara. Inya dalam penjara tobat kepada Allah. Baik sudah kalakuannya. Lah kita masih menyambati inya. Dasar bungul ja si anu ngintu jar. Dasar tambuk si anu ngintu. Anu, anu, anu. Itu dulu loh inya yang disambati itu dulu. Wahini inya ampih dah. Nah, hati-hati pian menyambati nang kaya itu. Makanya tahani muntung kita tuh, tahani. Jangan katuju nyambati orang. Lalu jua di beranda TikTok, lalu di Instagram, langsung aja set di apa ngarannya, skip, set, lalui. Pas men-scroll, pas ada lalu langsung trut, lalui aja. Jangan basinggah. Ini basinggah baca kuminan. Ya am nih, ngini haja pang nya maulah banjir, ngini haja pang nang maulah bala. Umpat jua mangumin, ya ai sako ja. Nah, iya to. Bubuhan nang dapat dusa jua to. Hati-hati pian, jangan menghakimi orang. Ini babaya terjadi bala, terjadi banjir, terjadi gempa apalah. Nang ditunjuk kena menghakimi sekelompok orang. Bala ni jar terjadi tu gara-gara bubuhannya ngintu jar. Buhannya tu am nang maundang bala, balum tantu bauntung ai. Balum tantu penyebabnya itu. Oh, kanapa guru jar pian kaya malawanakan nang bubuhan maksiat nintu? Oh, kada, kada malawanakan. Maksiat tu sabarataan nurunakan bala. Semua kemaksiatan itu nurunakan bala. Tapi maksud ulun, jangan manunjuk urang. Gara-gara itu sako jadi banjir, gara-gara itu sako jadi gempa, gara-gara itu sako jadi banih rusak. Jangan nunjuk urang. Koreksi diri saurang. Jangan-jangan bala tu diturunakan Tuhan gara-gara saurang. Karena penyebab bala tu kan banyak. Misalnya ada orang bezina, ada orang mabok, ada orang jeruk makan jeruk. Misalnya nih. Lalu kita nunjuk, saku ja gara-gara bubuhannya itu jadi bala. Jangan. Memang gawian maksiat itu mendatangkan bala, tapi pastilah itu penyebabnya. Busiah kada itu. Busiah penyebabnya tu diri kita saurang, kaya apa habar? Kita manunjuk urang lain jadi penyebab, ternyata kita nang maundang bala. Kan bari supan. Kaya apa guru ja kisahnya jadi aku nang maundang bala. Coba pian resapi hadis Nabi ni. "Idza fa'alat ummati khamsata asyarata asya halla bihal bala." Apabila umatku, ujar Nabi, manggawi 15 macam gawian ini, halal bala itu turun. Artinya Allah kada handak merem lagi bala itu turun bila umat Nabi manggawi nang 15 macam. Di antara 15 macam itu, ampat buting batatai Nabi manyambat. Pertama nang disambat Nabi, "Wa ata'ar rajulu zaujatahu wa aqqa ummahu." Nang kedua, "Wa barra sadiqahu wa jafa abahu." Ampat ni berentet Nabi nyambat. Dan ini terjadi, terjadi di banyak rumah kita masing-masing. Ata'ar rajulu zaujatahu. Ketika seorang laki paasian lawan bini. Laki paasian lawan bini. Harusnya napa? Bini paasian lawan laki. Ini terbalik. Lakinya nang paasian lawan bini. Kita istilahkan aja, suami-suami takut istri itu nang maundang bala. Ayo, pian handak nunjuk urang. Lakian nih. Handak nunjuk kelompok orang lain nang mendatangkan bala. Jangan-jangan kita. Gara-gara kita nang gair lawan bini, gayur lawan bini, kada tegas lawan bini, pas kita jadi penyebab balanya. Napa habar? Nah, bini jagau di rumah. Wani lawan laki, lakinya kaya siput bapais. Maksud laki itu taat lawan bini itu kaya apa gerang? Maksudnya laki itu kada bulih mengalah lah lawan bini. Oh, kada kaya itu. Lalakian itu memang fakta realitanya, Bu ai, banyak mengalah lawan buhan pian nih. Kami ini sebujurnya banyak mengalah lawan buhan pian. Itu fakta, kada kawa dipadahkan. Nah, jar bibinian kami nang banyak mengalah, kada, kami nang banyak mengalah. Kami bukan mengaku, tapi fakta yang harus dikatakan. Tidak boleh disembunyikan itu. Tapi kadang-kadang wanita tuh tidak merasa. Kenapa sih kalian? Lah itu fakta, Bu ai. Fakta, memang fakta. Lakian itu banyak mengalah. Tapi mengalah itu lalakiannya tidak selamanya. Ada waktunya kita lalakiannya harus tegas lawan bini. Bini kada sumbahyang, tegas dong kita. Sumbahyang. Tegas. Bangun. Tatap ja malawan. Ngantuk. Bangunakan bapaksaan. Kaya apa kah? Dikubui banyu kah? Kada bangun jua. Pacul salawarnya, bangun ai. Inya takutan diitui. Jadi bangun inya. Ada apa? Handak manggarak inya supaya kada malandau nih. Atau bini misalnya pina wani, sudah ada gelagat handak mengarahkan kita jangan berbakti dengan orang tua kita. Harus tegas kita. Minta maaf, misalnya duit kita lalakiannya dipingkuti bini barataan, misal. Kan kita saat sebulan itu ada perlu handak mambarii mama, mambarii abah. Ternyata bini kita tiba-tiba mamalarakan duit. Duit pang yang sini, anu, bapak mambil duit, mambarii mama wan abah. Eh, kada usah, kada usah. Suruh mama bacari sorang. Gagah aja masih awak tuh, suruh bacari sorang. Ah, ini sudah ada gelagat handak maarahkan kita menentang kuitan. Tegas saat itu, eh, stop, jangan bapandir kaya itu. Wah, itu jadi laki. Ini kada, baya bini no. Wani pian maambil 1.000 rupiah di sini, jangan naik ke rumah sini. Inggih, janya laki, kaya siput bapais. Itu maundang bala lakian nang kaya itu. Maundang bala bujur lakian ai. Kita ni pemimpin, tampakkan integritas kepemimpinan kita dalam rumah tangga. Itu. Sakali bulik dijarinting bini talinga. Hapok lalu am. Eh, apa tadi, apa tadi, Jabib? Sakali bulik jarinting bini. Apa tadi ya? Lalakian ni malihat bini pina manceleng, bisa nang manggatar dah awak. Ya, lain jua wibawanya binian ni lah. Nah, maksud ulun tu jangan sampai posisi kita yang mengalah tu dasar kalah yang tidak diridhoi Allah kaytu nah. Kita boleh mengalah, tapi mengalah yang diridhoi Allah. Tapi saat di mana perintah Allah akan ditentang, tegas dong. Jangan mengalah. Nah, tu di rumah kita bisa terjadi lalakiannya, atha'ar rajulu zaujatahu, tu maundang bala. Lakian taat lawan bini, tu maundang bala. Imbah itu, wa aqqa ummahu, durhaka lawan mamanya. Ketika inya lebih paasian lawan bini, secara otomatis wan mamanya inya durhaka. Inya kada bakti lagi wan mamanya. Wa barra sadiqahu, lawan kawan babakti banar, akrab banar, royal banar, jar urang Jawa loman. Kawan sanggup mentraktir, kita dudukan yo di Excelso jar. Dudukan minum nang secangkir 65.000, 70.000. Sanggup aja. Tapi pas wan abah mentraktir kada suah. Lawan mama, apa, lawan abah, jafa abahu, ranggang lawan abah. Lawan abah kada bisa mentraktir. Duduk di warung nasi kuning. Itu ja nang wani. Berapa man jar? 10.000 jar pamannya. Itu ja nang wani. Wan kawan wani ke kafe nang mahal-mahal. Wan kuitan kada wani. Kada wani membawa kuitan makan nyaman. Nah, itu tu maundang bala jua nang kaya itu. Hen. Jadi mun kita manunjuk orang lain, gara-gara banyak penzina ni loko leh jadi bala, gara-gara banyak pemabuk ni loko jadi bala. Iya, itu termasuk. Tapi apakah itu pasti itu yang mendatangkan? Jangan-jangan Tuhan kasasarikan melihat tiap buah rumah banyak lalakian nang takutan wan bini. Jangan-jangan itu nang maulah Tuhan murka. Nah, makanya hidup itu jangan menghakimi orang lain. Sekali lagi, jangan menghakimi orang. Ini katuju banar batunjuk-tunjuk orang. Ngini sako, ngini sako. Nyaman banar ricak ricuk, ricak ricuk tunjuk. Kada boleh kita nang itu. Kita belajar memandang selalu orang tu baik. Kita belajar gitu. Pandang semua orang punya kebaikan. Nang jahat tu sedikit aja di awaknya sebenarnya. Kira-kira lah menurut penghitungan akal kita tuh, masa manusia itu jahat betatarusan? Masa manusia itu nilai kejahatannya lebih banyak daripada kebaikannya? Belum tentu. Rata-rata manusia tuh kebanyakan tabanyak baiknya jua pada jahatnya. Dalam 24 jam kira-kira banyak inya maboknya kah, banyak inya baranainya kah? Kira-kira asa kada mungkin jua selama 24 jam mabok haja. Kada basasadaran. Kada mungkin jua nang kaya itu. Coba kita posisikan diri kita memandang orang lain baik pada kita. Oh, orang tu jahat guru ai, ada ai baiknya. Belajar kita kaya itu tuh. Belajar. Sulit pang, tapi belajar kalo. Belajar. Jangan memandang orang kada baik. Itihi orang tuh, oh baiknya ada aja sidin tuh. Belajar, jangan hati itu mahir sangka jahat lawan urang, menghakimi urang aja. Guru ini jar datang sudah tadudi, ceramah lawas pulang kena jar. Nah, itu kan sangka jahat ngarannya. Belajar hati itu baik-baik, kaitu. Jangan menyangka jahat macam-macam. Di mana kah tadi badiam jar maka lambat datang jar. Oh, jalan macet, ulun ja kasabida Sipa ada kada batahan macet. Kawa tarabang. Dintu kisahnya tu lah. Nah, jadi di sini kita dilajari oleh sidin jangan menyambati urang, karena urang nang katuju menyambati urang itu kaina pacang mencakar wajahnya dan mencakar dadanya. Itu siksaan paling rendahnya. Sedikit lagi lah. Wa bainama huwa yasiru, manakala Nabi ini berjalan lawan buraq tadi, set, tarabang. Idz, tiba-tiba, huwa bimra'atin hasiratin an dhira'aiha. Nabi kemudian bertemu dengan bibinian hasirah yang seksi lah. Tatamu bibinian seksi. Terbuka an dhira'aiha, apa namanya, dua lengannya. Kelihatan dua lengannya. Binian itu penampilannya seksi, kelihatan dua lengannya. Wa 'alaiha min kulli zinatin khalaqahallahu ta'ala. Dan di awaknya si bibinian itu ada perhiasan-perhiasan. Telinganya ada antingnya, gulunya ada kalungnya, tangannya hibak lawan galang, perhiasan segala macam. Itu dilihat Nabi potongan bibinian kaya itu. Faqalat, maka si bibini itu bekiau, "Ya Muhammad, unzurni as'alka." Muhammad, cangangi pang aku ke sini. Aku handak betakun wan ikam, jar si bibini tadi. Falam yaltafit ilaiha, tapi Nabi kada menoleh. Nabi kada menoleh wan bibinian itu. Faqala, maka Nabi berucap, "Man hadhihi ya Jibril?" Siapa ini bibinian, wahai Jibril? Qala, Jibril menjawab, "Tilkad dunya." Itu adalah perumpamaan dunia. Jadi si bibini nang bapakaian seksi, pergelangannya kelihatan penuh dengan perhiasan, itu perumpamaan dunia yang dilihat oleh Rasulullah. Mangiau lawan Nabi, Nabi kada menoleh. Ama, ketahuilah, innaka law ajabtaha, jar Jibril, jikalau tadi pian menoleh dan mengiyakan panggilan inya itu, lakhtarat ummatukad dunya alal akhirah. Niscaya umat pian lebih memilih dunia ketimbang akhirat. Jadi waktu Nabi di perjalanan, dunia tu mangiau lawan Nabi. Jakanya Nabi tu manoleh lah. Kita ni barataan kadada lagi nang ingat akhirat. Barataan dunia aja. Tapi Nabi kada manoleh. Tapi Nabi tu mandangar. Pendengaran Nabi ini pun berpengaruh kepada kita. Gara-garanya Nabi dikiau, maka sudah pasti dan sudah barang tentu efek daripada dunia itu berpengaruh kepada umat Nabi Muhammad. Nah, di sinilah Bapak Ibu, kita ini sadar, kita ini barataan hidup di dunia. Tapi dunia ni, Bu ai, Pak ai, nang kaya bibinian bungas, seksi, pergelangannya putih, membuat mata kita ni handak melihat. Perhiasannya hibak di awak, membuat mata kita ini harus cangang melihat ke situ. Itulah dunia. Yang ketika kita terfana menyaksikan itu, kita bisa lalai kepada penciptanya dunia. Jadi pang guru, kaya apa jar hidup di dunia nih? Hidup di dunia nih santai aja. Jangan memikirkan apa nang sudah dijamin. Jangan memikirkan apa nang sudah dijamin oleh Allah. Orang nang memikirkan sesuatu nang sudah dijamin Allah, itu pertanda otaknya itu kada beres. Sesuatu ini sudah dijamin Allah di dunia, kenapa harus dipikirakan? Ujar bupati, ikam tahu sakulah haja, aku nang maongkosi. Tiap bulan kukirimi ikam duit 10 juta. Kita mikirakan lah masih gasan cari duit. Kada perlu, bupati sudah jamin. Ini Allah sudah menjamin, kaya rizki, Kenapa kita harus mikirakan? Rezeki itu sudah diulahakan Allah dan ditakdirkan oleh Allah sampai ke kita, kada pacang tapahurup. Kenapa harus mikirakan? Ni apik-apik mendengar ngini lah, jelas-jelas mendengar ngini nah. Nya manusia wahini pintar. Bila ada tuan guru bapandir, sasadangnya ja mencari dunia, kada tapi usah memikirakan dunia, pasti ada nang membahas. Nyaman ai ja situ bapandir jar. Mobil ada, rumah harat, duit banyak. Nyaman ai situ bapandir. Nah, itu ucapan orang salah. Itu ucapan orang yang tauhidnya kada kuat. Orang menyampaikan itu untuk faedah semuanya. Memang harus sifat kita ke itu. Lawan dunia tuh jangan terlalu memikirkan sebenarnya. Karena kita ini mikirkan kada mikirkan, ya tetap kaya itu ja. Bausaha kada nambahi rajaki, baranai kada mangurangi rajaki. Dasar rajaki kita takarannya seitu. Lalu pang guru ja, apa gunanya bausaha? Jaka guring di rumah. Bausaha tu pasti ada gunanya. Satu, Tuhan melihat cangkalnya kita mencari tu ada nilai plus. Nilai plusnya apa? Tuhan bisa memberikan keampunan terhadap dosa-dosa kita karena ada dosa itu nang kada kawa diampuni lewat salat. Biar kita sumbahyang, dosanya kada hilang. Biar kita manasbih, dosanya kada hilang. Biar kita baistighfar, dosanya kada hilang. Biar kita basodakoh, dosanya kada hilang. Dosa itu bisa hilang hanya dengan cara kita bagawi, mencari nang halal. Ada nang kaya itu. Dan itu Allah nang paling tahu. Makanya lalu kita bagawi, titik paluh kita ni kaluaran dalam hati kita, "Ya Rabb, uyuhnya cari duit kaya ini, mudahan pian maampuni dosa-dosa ulun." Nah, tu nilai plusnya. Lalu bila kita bagawi pulang, Tuhan tu maitihi kasungguhan kita. Bah, jar Tuhan, urang ni bujur-bujur bacari nah. Ini patut diandaki amanah nih. Apa amanahnya? Patut diandaki urang ni karena baisi skill, baisi pengalaman, baisi kabisaan nang luar biasa, dan urangnya cangkal, patut nah diandaki duit banyak. Tu Tuhan nang mamilih. Kita kada tahu. Tugas kita ni hanya menjalani. Nah, kaya itu pian. Jadi santai aja, santai hidup tuh. Jadi ketika suatu saat nih lah, sahabat itu kan datang kepada Nabi mengadukan masalah dunia. Nya bila dunia ni bamasalah, datangnya pasti ke tuan guru. Tuan guru, orang alim, "Ustad, hutang satuyuk, Ustad ai. Ustad, gawian ngalihnya kaya ini, Ustad. Ustad, napa yu gawian nang cucuk tarus, Ustad?" Dagang sate ja sidin. Cucuk tarus tak? Tiwas batakun nang cucuk tarus, Bang. Dagang sate itu cucuk tarus. Pasti maadunya kaya itu. Sahabat ini bangkrut, duitnya kada banyak lagi, bahkan hutangnya saduyau, banyak bisi hutang. Datang lawan Nabi, "Ya Rasul, ulun wahini miskin, ulun wahini bangkrut, hutang ulun banyak." Lalu Nabi menjawab apa? "Ikam melupakan tasbih malaikat kah? Ikam melupakan istighfarnya orang-orang yang dekat dengan Allah kah? Napa ikam kada membaca nintu? Coba baca," jar Nabi. "Setelah ikam salat fajar," salat fajar tahu pian? Qabliyah subuh. Salat fajar ngarannya. "Rak'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat qabliyah subuh itu lebih baik daripada dunia dan isi-isinya. Setelah itu, ujar Nabi, coba ikam baca, "Subhanallahi wa bihamdih, subhanallahil azim, astaghfirullah." Berapa kali? Cukup 100 kali. Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim, astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim, astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim, astaghfirullah. 100 kali. "Inggih, ya Rasulullah." Buliknya. 3 hari kemudian datang ke wadah Nabi dengan wajah yang berbeda. 3 hari sebelumnya, wajah orang kada baduit tu kelihatan. Ya, kelihatan aja muha nang kada baduit tu, masam, merangut, dipandiri kada tapi nyambung, saruanan kaya urang kita. Ndek. Makanan aja. Nde. Duit kadada lah. Nah, tujuh orang situ orang berbagi duit mana aja langsung cagat. Karena kada berduit. Wajahnya tuh kelihatan ada bahasa tubuh lah nang memadahkan orang tuh kada berduit kaytu nah. Ketika 3 hari setelah mengamalkan papadah Nabi itu, datang inya wadah Nabi. Wajahnya tuh ceria, bahagia kaytu nah. Napa haja Nabi? Ingatlah lawan ulun, wahai Rasulullah. Ya ingat ja Nabi. Yang semalam tuh kalo nang datang. Nah, inggih bujur. Napa habar ja Nabi? Ulun Rasulullah wayah ini, masya Allah, imbah dibari pian amalan nang ngintu, ulun dunia datang ka wadah ulun kada kasimbahan. Dunia ni kada kasimbahan berkat maamalakan itu. Kada kasimbahan dunia ni baparak no, baparak, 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 baparak lawan inya. Sebenarnya bukan kada kasimbahan itu duitnya nang beluruk datang, kada kaitu. Tapi berkat daripada amalan tasbih nang dibaca itu tadi, Allah memasukkan ke dalam hati orang itu sifat merasa cukup dengan dunia. Nilainya sebenarnya kada seberapa nang datang, tapi perasaan cukup, damai, tenang terhadap dunia, itu nang maulah inya hidup bahagia. Jadi sebenarnya duit itu sabanyak-banyaknya bisi duit kada menjamin kita bahagia. Buktikan ja pian. Sebanyak-banyaknya kita bisi duit kada menjamin kita bahagia. Sifatnya dunia ini mempesona. Terus sifatnya dunia ini makin dicari makin handak lagi. Takuni ja orang sugih tu. Dulu waktu inya kada beduit, andaikanlah jar, aku baisi di kantong 10 juta cukup ai. Tu dulu. Baisi ja duit 10 juta di kantong, kada cukup tak? Jakanya 100 juta pang. Cari pulang, dapat 100 juta, bapandir pulang tak? Jakanya samiliar pang nang nyaman. Dapat pulang samiliar, jakanya 1 triliun pang nang nyaman. Dapat 1 triliun, saduniaan handak dikuasainya. Kadada habis-habisnya. Tapi mun Tuhan maandaki rasa cukup, jangankan miliaran, jangankan triliunan, 100 ribuan pun inya merasa cukup. Jadi sebenarnya nilai nominal duit itu berapa, itu sebenarnya kada berpengaruh. Nah, ianya keberkahan yang dirasa di dalam hati, sifat qanaah yang menerima apa adanya, itu sebenarnya kunci bahagia paling utama. Itu bisa kita dapatkan bila kita mengamalkan subhanallahi wa bihamdih, subhanallahil azim, astaghfirullah. 100 kali setelah qobliyah subuh. Orang tu lah beduit, tapi duitnya kada beberkat. Hambar hidup di dunia nih. Rasa hawai perasaan hatinya. Rasa hampa, padahal duitnya banyak. Banyak duitnya, tapi kaya apa yo? Hidup tuh rasa kada beguna. Hidup tuh rasa kada hidup. Paham lah pian? Hidup rasa kada hidup, kaya bangkai nang berjalan. Perasaan di dunia ni kaya kadada kegiatan, kaya kadada napa-napa. Hidup di dunia ni kaya kada baarti. Itu hawai banar perasaan. Itu karena keberkahan tidak diletakkan Allah dalam hati. Sifat qanaah tu kadada, nang ada rakus, tambah rakus. Itu bahayanya orang cinta dunia tu kan, satu, toma, dua, bakhil. Ya, rakus, cari, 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 makin banyak bisi duit. Kena ujung-ujungnya pamalar. Buktiakan ja pian. Banyak urang nang kaya itu, kada barataan malah, tapi banyak. Dulu lagi inya miskin, pandir hiih haja. Ulun guru ai, munnya sudah sarang burung tu baisi guru ai, tambang tu bahasil guru ai, ni nah usaha nang di pasar ni nah bajualan amas ni bahasil guru ai, ni nang toko nang ini bahasil guru ai, kena ulun listrik majelis ulun bayariakan, PDAM majelis ulun kena bayariakan. Pian tahu duduk haja lagi maajar, usah lagi mikirakan bayar listrik, bayar PDAM, bayar segala macam. Majelis tu gin bila ada kakurangan, ulun siap mangganaliakan. Lagi miskin. Bung, bausaha. Setahun jadi jutawan, jadi hartawan, jadi miliarder. Datanglah lagi ka majelis. Kadada batang hidungnya lagi. Iya, batang hidungnya kadada kita maklumi, inya sibuk. Inya sibuk, kita maklumi. Janji nang handak membayariakan listrik lawan liding tadi adalah dada jua. Parai. Ranai gerutuk kaya siput bepais. Ranai, hinip. Kaya api simbur banyu. Kadada lagi bekukus. Dingin. Hawai pasaran. Ranai. Lagi miskin iya haja. Janji itu, janji ini. Sama tu jua. Nah, handak jadi napa-napa. Lagi kampanye, ih haja. Itu ini, janji inilah, itulah, nukarakan panci lah, nukarakan rinjing lah, apalah. Sudah jadi, alasan macam-macam, panci lah tumbus, rinjing lah hilang. Apa-apakah? Itu manusia tu memang kaya itu. Dunia tu dasar kaya itu. Makin kisahnya bebanyak beisi, rakusnya makin banyak, pamalarnya makin menjadi-jadi. Itu dunia tuh. Nah, jadi malam ini kita belajar napa yo? Melewati pesan ini, Rasulullah mengajarkan kita jangan sampai menoleh lawan itu. Lawan dunia tadi. Jangan ditoleh. Becari, becari ha. Cari nang halal. Tu ciri orang kada cinta dunia, nang dicarinya nang halal. Bila mencari ke nang haram, tu ciri dah orang cinta dunia. Kahahandakan dapat banyak, nang haram diambilnya. Tu ciri orang cinta dunia dah, kalau dipadahi nang aku kada cinta dunia, kada kawa mun nang dicari nang haram. Tu pasti cinta dunia ngarannya. Maka dunia ni banyak banar macamannya. Nang kada tamasuk dunia tu di antaranya orang-orang yang ahli zikir, ahli ilmu, majelis zikir, majelis ilmu tu kada dunia. Ya, al-mar'atus salihah. Tidak dinamakan dunia bibinian nang salehah. Jadi mun kita hujan. Allahumma sayyiban nafi'an. Bila kita bisi bini tapi solehah, nah bini kita tu lain dunia nih. Cintai aja bahimat inya, kada apa, karena kita bukan mencintai dunia. Wanita solehah tapi inya, mun nang kada solehah pang, dicintai bahimat, berarti tacintai dunia ngarannya. Binian tu kada solehah, lawan laki wani, maka melawan, bungul tambuk bisa takalaki, maka bisa menunjuk ka muha laki. Belum lagi memaksa laki itu dan ini, macam-macam memaksa laki, membuai laki bermaksiat dan lain-lain. Itu lain solehah ngarannya. Tacintai nang kaya itu, tacintai dunia ngarannya. Pian mun kahujanan banaung, Cil ai. Ulun lawas lagi jam 2 hanyar ampih. Pian bulik kada kawa jua. Hujan. Bilanya anu batandar ai, mun asa kahujanan batandar, bamaju bakamuka sini sadikit lah. Sadikit lagi ampihan nah. Manaikakan Nabi ka langit dulu. Ini masih di dunia ini, belum mi'raj lagi. Hanyar Isra. Nah, jadi ini apa namanya tadi, Nabi melihat perumpamaan dunia ketika Isra Mi'raj. Berjalanlah Buraq sampai ke Baitul Maqdis. Set, Baitul Maqdis sampai. Ditalii Buraq tadi supaya kada bukah. Padahal Buraq tu kada babubukahan pang, cuman ditalii itu sebagai syariatnya haja. Syariatnya haja. Artinya mun kita hidup di dunia ni supaya handak salamat, syariat dilaksanakan, hakikat pun dikerjakan. Kaitu. Amun handak kada kahujanan, duduk di bawah kanaungan. Tu syariat ngarannya. Aku kada apa, Guru ai, jar Allah Ta'ala kada basah, kada basah tu. Cuba ha. Bediam ja kada di bawah naung, basah jua ya ujung-ujungnya. Syariat lawan hakikat harus diseimbangkan. Rumah mun handak kada dinaiki maling, dikunci. Sepeda motor kada handak diambil maling, dikunci. Imbah itu mun handak baanak, kawin. Jangan mangaradau, bahaya tu. Aku, Guru ai, mun Tuhan handak maandaki anak, mau ai jua kaya Siti Maryam. Hah, bahaya tu. Mau pang, Maryam tu seikung ja di dunia nang kawa kaitu. Sisanya kada kawa. Bila ada jua tuh, batianan, ada nang marujak tuh berarti. Nah, kada mau pang manuruti Siti Maryam, Siti Maryam, kada mau. Syariat tuh harus dilaksanakan. Bila handak kanyang, makan. Ampih haus, minum. Handak salamat di jalan, menyelip itu di subalah kanan, menyelip, nyalaakan sen kanannya, klakson urang sadikit, salamat. Nini handak menyelip urang di kanan, sennya ke subalah kiri. Nah, ja kilip, kilip lampu ke sebelah kiri, shoot, ja urang ja ka kanan, dagui ranjah urang. Siapa yo paling rancak kaya itu ya? Binian. Urang lampunya di kiri, kilip, kilip di kiri. Nah, sakalinya urangnya ka kanan. Nah, baya sudah diranjah urang, bamamai pulang. Di mana paman, pian maandak mata ja. Maka nang salah inya, urang disalahakan. Binian tu paling banyak kaya itu. Makhluk paling napa ja? Terkuat, ras terkuat di dunia. Ngalih dikalahi ini, ngalih banar. 10 kita nyurung pandir, 100 inya jawab. Nah, itu am muntung bibinian ni sudah. Nah, itulah. Lalu tadi ditalii, naiklah Nabi ke langit pertama, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Sampai ke mustawa, sampai Nabi mendapatkan perintah salat 50 waktu, sampai kemudian jadi lima waktu. Sumbahyang ini kita gawi berataan, as-salatu imaduddin. Sumbahyang tu tihangnya agama. Faman aqamaha faqad aqamaddin. Yang mendirikan salat berarti menegakkan agama. Wa man tarakaha faqad hadamaddin. Yang meninggalkan salat berarti meruntuh agama. Nang pertama kali dihisab di hari kiamat itu amal salat kita. Bila salat kita sempurna, amalan lain taumpat sempurna. Bila sumbahyang kita kada beres, amalan lain taumpat bamasalah. Kita perhatikan sembahyang. Belajaran di majelis ni, misalnya di sini Guru Mursyada melajari pian tiap minggu. Hadrah Basaudan pian baca, habis tu baca kitab fikih. Bagaimana membetulkan salat kita. Sallu kama raaitumuni usalli, kata Nabi. Sembahyanglah kalian sebagaimana kalian melihat aku sembahyang. Kayapa melihat Nabi sembahyang? Ya, sembahyang yang telah diajarkan Nabi kepada sahabat, kepada tabi'in, terus ke bawah kepada guru-guru, guru-guru, sampai guru kita. Guru kita mengajarkan ke kita itu salatnya hakikat salat Rasulullah. Ketika kita salat mengangkat takbir seperti ini, itulah dulu gambaran Rasulullah mengangkat takbir. Kaya itu, belajar membujuri sumbahyang. Setelah Nabi menerima perintah salat, Nabi turun langit tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu, sampai ke Baitul Maqdis, naik lagi Nabi pakai buraq, sit, tarabang, babulik lagi ke Makkah. Nabi babulik ke Makkah, asalnya barabah, summa arudduhu minal arasy qabla an yabrudal farasy, bakas karabahan Nabi itu belum dingin lagi, datang dah Nabi kita ke Makkah. Panjang perjalanannya, jauh jaraknya, tapi ditempuh dengan waktu yang sesingkat-singkatnya. Inilah kekuasaan Allah. Allah nang maulahnya. Linuriyahu min ayatina, sebagai tanda kami ingin menampakkan kepada Muhammad dan kepada siapa pun tanda kebesaran kami sebahagiannya. Sampai dah nabinya ke Makkah bulik, bulikan jua kita. Mungkin situ ai nang disampaiakan. Bulik dah nabinya. Hujan ampih jua sudah, jadi bulik. Nya kaya itu guru bahari, bila mi'raj tu tuh ai jar sidin, Nabi jangan dimalamakan di langit. Ini sampai ke langit ketujuh, mandek kisahnya, tapamalam lah. Malam isuk ja nyambung pulang. Ih, mun jamaahnya nintu-nintu jua. Nya bulikakan ha, biar ha kisahnya balincau-lincau sampai, tapi sampai tabulik kaya itu nah. Ini alhamdulillah nabinya sudah bulik, bulikan jua kita. Dan sini ya, minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudah-mudahan Allah memberikan kita panjang umur, sehat afiat, kabul hajat, hidup berberkat, anak cucu kita salihin salihat, sabarataan kita salamat dunia, salamat akhirat. Amin. Allahumma amin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah.